Dimljenu butkicu dobro operite hladnom vodom. Ubacite u šerpu, nalijte vodom i krčkate sat vremena kako bi se izvukla prljavština. Meso će omekšati i lakše ćete ga otkostiti i seći. Sitno iseckajte 2 glavice crnog luka. Zagrejte tiganj i u njemu istopite kašiku masti. Propržite crni luk. Dodajte kašiku mlevene paprike. Podmažite lonac. Glavice kupusa isecite na četvrtine ili osmine u zavisnosti od veličine. Na dno lonca stavite list kupusa i na njega ređete komade koje ste isekli. Kupus pospite proprženim lukom. Dimljenu butkicu isecite na krupnije komade. Komad slanine isecite na deblje parčiće. Slaninu i komade butkice poređajte preko kupusa. Dodajte novi red kupusa. Izručite ostatak luka. Ubacite 4-5 čenova belog luka. Dodajte 10 zrna crnog bibera. Nalijte vodom. Ubacite 3 lista suvog lova. Ja sam dodao i 3 suve otrovnice. Još jedna kašika masti. Ubacite lonac u hladnu rernu, podesite temperaturu na 200 stepeni i krčkajte bar 4 sata. Po potrebi nalivajte vruću vodu.